Palabras simples. Simple words. Hombre. Man. Hombre. Man. Hombre. Man. Mujer. Women. Mujer. Women. Mujer. Women. Niño, niña. Child. Niño, niña. Child. Niño, niña. Child. Bebé. Baby. Bebé. Baby. Bebé. Baby. Niño. Boy. Niño. Boy. Niño. Boy. Niña. Girl. Niña. Girl. Niña. Girl. Padre. Father. Padre. Father. Padre. Father. Madre. Mother. Madre. Mother. Madre. Mother. Hermano. Brother. Hermano. Brother. Hermano. Brother. Sister. Hermana. Sister. Hermana. Sister. Hermana. Abuelo. Grandfather. Abuelo. Grandfather. Abuelo. Grandfather. Abuela. Grandmother. Abuela. Grandmother. Abuela. Grandmother. Tío. Uncle. Tío. Uncle. Tío. Uncle. Tía. Aunt. Tía. Aunt. Tía. Aunt. Primo. Prima. Cousin.
primo, prima, cousin, primo, prima, cousin, esposo, husband, esposo, husband, esposo, husband, esposa, wife, esposa, wife, esposa, wife, hijo, son, hijo, son, hijo, son, hija, daughter, hija, daughter, hija, daughter, amigo, amiga, friend, amigo, amiga, friend, amigo, amiga, friend, amor, love, amor, love, amor, love, feliz, happy, feliz, happy, feliz, happy, odio, hate, odio, hate, odio, hate, triste, sad, triste, sad, triste, sad, enojado, angry, enojado, angry, enojado, angry, emocionado, excited, emocionado, excited, emocionado, excited, cansado, tired, cansado, tired, cansado, tired, hambriento, hungry, hambriento,
hungry, hambriento, hungry, sediento, thirsty, sediento, thirsty, sediento, thirsty.